Un arweinydd Eilwyd Llangernyw. Enw ei chartre yw'r Dôn, Hafod y Gog. Y pregeth o'r gwadd, y parchedig brifathro... Uned ydy hi, sydd fel uned y teulu, yn rhan o fwriad Duw ar gyfer y ddynoliaeth. Nid iddo. Yn y diwedd, un peth yn unig sy'n rhoi gwerth i genedl, sef y gred mae Duw a'i creodd.